Halò, a h-uile duine, is mise Iain MacÌomhair, agus tha mise a' dol thairis air òran beag a tha freagarrach dha na tràth-ìrean anns a' bhun-sgoil, clas 1 gu 3, agus 's e An Tràigh an t-ainm air. Hello everyone, my name's Iain MacÌomhair, and I'm going to go over a little song that's suitable for early years in the primary, primary 1 to 3, and it's called The Seashore. So begin with verse 1, line 1, and here's the words for that. Air latha brèagha samhraidh. Here's the music for it. Air latha brèagha samhraidh. Chance for yourselves now. Air latha brèagha samhraidh. And the second line. Chaidh sinne cuairt don tràigh. Chaidh sinne cuairt don tràigh. Chance for you now. Chaidh sinne cuairt don tràigh. And the third line. Thug sinn rudan cluiche leinn. Thug sinn rudan cluiche leinn. Your own turn. Thug sinn rudan cluiche leinn. And the last line. Is aodach airson snàmh. Is aodach airson snàmh. Chance for yourselves now. Is aodach airson snàmh. Okay, I'll go over that verse slowly for you. Air latha brèagha samhraidh, chaidh sinne cuairt don tràigh. Thug sinn rudan cluiche leinn, is aodach airson snàmh. We'll try that one more time, see if you can join in. Air latha brèagha samhraidh, chaidh sinne cuairt don tràigh. Thug sinn rudan cluiche leinn, is aodach airson snàmh. Okay, we'll move on to verse 2. Chunnaic sinn na crùbagan. Chunnaic sinn na crùbagan. Your own turn. Chunnaic sinn na crùbagan. And the second line. Anns na lòin bheaga tàmh. Anns na lòin bheaga tàmh. Your turn. Anns na lòin bheaga tàmh. And the third line. 'S na rudan lìonmhor neònach. 'S na rudan lìonmhor neònach. Your turn. 'S na rudan lìonmhor neònach. A chaidh fhàgail leis an làn. A chaidh fhàgail leis an làn. Your own turn. A chaidh fhàgail leis an làn. And here's that whole verse. Chunnaic sinn na crùbagan anns na lòin bheaga tàmh, 's na rudan lìonmhor neònach a chaidh fhàgail leis an làn. One more time. Chunnaic sinn na crùbagan anns na lòin bheaga tàmh, 's na rudan lìonmhor neònach a chaidh fhàgail leis an làn. And finally, verse 3. Bha sinn greis ri spòrs ann. Bha sinn greis ri spòrs ann. One more time. Bha sinn greis ri spòrs ann. Second line. San uair sin greis san t-sàl. San uair sin greis san t-sàl. Your turn. San uair sin greis san t-sàl. And the third line. Is fhuair sinn sligean bòidheach. Is fhuair sinn sligean bòidheach. Your own turn. Is fhuair sinn sligean bòidheach. And finally, line 4. Le dathan dearg is bàn. Le dathan dearg is bàn. Once more. le dathan dearg is bàn. Okay, we'll try that verse together, slowly. Bha sinn greis ri spòrs anns an uair sin, greis san t-sàl, is fhuair sinn sligean bòidheach le dathan dearg is bàn. We'll do that one one more time. Bha sinn greis ri spòrs anns an uair sin, greis san t-sàl, is fhuair sinn sligean bòidheach le dathan dearg is bàn. Now I'll go over the whole song for you. We'll sing it, try singing it together. Air latha brèagha samhraidh, chaidh sinne cuairt don tràigh. Thug sinn rudan cluiche leinn is aodach airson snàmh. Chunnaic sinn na crùbagan anns na lòin bheaga tàmh, 's na rudan lìonmhor neònach a chaidh fhàgail leis an làn. Bha sinn greis ri spòrs anns an uair sin, greis san t-sàl, is fhuair sinn sligean bòidheach le dathan dearg is bàn.